Gudde Moien LuxLP Community, ech begréissen iech häerzlech zu dësem Video hei. Jo gutt, net zum drëtten Advent, well mer dat zäitlech net gepackt hunn, mee iwwert, also de Video iwwert den rtl, oh freck, geet scho gutt lass, de Video iwwert den rtl, sou elo hu mer et, iwwert d'Konzept an eis Iddien. Äh, ja, also fänken direkt un. Äh, den RTL ass der Beruff, den äh, ja, hat schon meng den äh, Dinge gepost, den äh, at, äh, den Adventskalender eng Dierchen mal gepost, das Never Ending Story, also den RTL, den probéieren wir schon so lange anzuféieren. An äh, ja, bis elo ass dat nach nie so wirklich eppes ginn äh, mat dem Beruff. Obwuel en eigentlech ganz wichteg ass. Bon, firwat et en eigentlech ginn ass an firwat de Beruff wichteg ass, dat kënne sech vill Leit vläicht net esou virstellen. Dozou komme mer haut. Iwwer wat mer och schwätzen ass, wat mécht den rtl dann schlussendlech a wéi verdéngt e seng Suen? Jo, well ëmmerhin dee Budget, deen e Beruff huet, dat ass herno, jo, den Haaptwee wéi e fonctionnéiert. Dréint sech jo, genau esou wéi a We Love Luxlp, dat meescht ëm d'Geld, obwuel et heiansdo net ëmmer soll esou sinn. Mee bon. Voilà, mir fänken an äh, direkt un. Äh, nämlech fir mol d'Fro ze beäntwerten. Äh, ja gutt, ähm, firwat ass et da lo scho säit mm, pardon, Freck. säit esou vill Season esou, äh, dass den RTL ja net existéiert, obwuel en eigentlech sollt do sinn an firwat fonctionnéiert deen net? De Beruff gëtt et jo u sech, en ass och am Prinzip voll ausgestatt, also vun Autoen hier a sou weider ass alles do. Bon, si krute meng ech nach net hir Redesign, dobäi sinn ech mer awer guer net esou sécher ob dat stëmmt. Ka sinn, dass se d'Redesign scho kruten. Also fir déi Leit déi elo net wësse vu wat ech schwätzen, rtl krut jo do hir Redesign do viru puer, wat war et, keng Ahnung, puer Méint, ech war net, war dëst Joer awer nach am Ufank, jo, op jidder Fall huet rtl huet d'Logo geännert an déi Autoen a sou weider an alles um Server muss natierlech och ugepasst ginn. Bon, schonn, si hätten zwar kéinte si loossen, hätten awer Aarbecht gehat, mä dat kann ee sech net aussichen, ne? Ähm, bon, op jidder Fall, ja, firwat fonctionnéiert déi dann net? Ma dat huet u sech, ja, e puer Grënn. Äh, dat huet pro Season en anere Grond. An der äh, Season 2023 hat mer jo sech den RTL offiziell agefouert. Äh, och als Thema vum Update, also si mer wierklech richteg dohannert gaangen, hunn eng ganz RTL-Zentral designt, déi ganz Autoe gemeet, pipapo. A wierklech gekuckt, dass dee Beruff lafe kann, wann en dann lafe wëll. Sou, dat lafe wëlle war natierlech eng bësse méi schwiereg Fro. Dat hat nämlech en Teammember, jo, also quasi d'Aufgab kritt, den rtl ze leeden. Jo, gutt, et war dunn leider esou, dass no e puer Deeg dee kee Bock méi dodrobber hat. Ech wëll hei elo keng Nimm nenne fir keen hei an den Dreck ze zéien, mee Op kuerz oder laang, dat ass tatsächlech d'Geschicht, firwat et keen un der Spëtzt vum rtl ass. Gutt, wann e Beruff keen un der Spëtzt huet, jo, dann ass dat quasi, ass de Beruff schonn zum Scheitere verurteelt. Deementspriechend ass et dann och geschitt. Et gi keng nei Mataarbechter agebaut, et ass keen, deen dat Ganzt leet, ne. Also ech mengen, dat erkläert sech vum selwe e bëssen. Voilà. Dohier gëtt et, also gouf et mol an där Season 2023 keng, also keen rtl a mir haten och keng Zäit eis elo dodrëms ze këmmern, well mir esou vill ze dinn haten. Dann an der Season Nightlife, do hu mer eist Team gutt opgestockt, do hate mer u sech ah, reng theoretesch d'Ressourcë gehat. Et war awer esou, datt mer eis do éischter an där Season op d'Krimineller fokusséiert hunn, och fir d'Update a mat de Features a sou weider an dat hu mer dann och duerchgezunn. Voilà. Dës Season ass dat awer net esou, also béides net. Mir hunn schonn eng potenziell Persoun fonnt, déi de Chefeposten iwwerhëlt. Dat ass tatsächlech keen aus dem Team. Mol kucke wat dat gëtt. Also eigentlech si mer esou oppe fir esou Verännerungen. Ech menge mir hu lo och dem, dem, also bei Taxi Fernando hu mer och engem d'Leedung ginn, deen net am Team ass an dat fonctionnéiert super. Also dat ass wierklech richteg hefteg, wat do een, also wat een do fir eng Zesummenaarbecht u sech kann opbauen. A wat dat herno fir e Beruff gëtt, also do kënne mer wierklech gespaant sinn. Do ass, do leeft momentan zimmlech vill an et gëtt vill gewierkelt, vill geschafft. Ech mengen, ech hat dat jo lescht Kéier scho gesot, datt d'Fahrschoul elo un Taxi Fernando geet an gëtt zur Fahrgemeinschaft Fernando ëmge, ëmgenannt. Voilà, d'Aarbechten do lafe momentan voll a ganz. Sou, wou war ech? Bei neie Chef, richteg, neie Chef. Äh, voilà, a mir kucken natierlech och elo servertechnesch dono an äh, mir leeën dat bëssen an d'Weeër, mir werbe Leit un, ja, et war et huet och u Leit gemangelt. Ähm, an ech hoffen, dass dëse Video do ähm, e bëssen Ofhëllef schaaft, ja, dass vläicht d'Leit sech do interesséieren an un deem Beruff äh, oder esou eppes an der Richtung. Mee bon, dozou komme mer elo. Also fir dass d'Leit sech dofir interesséieren, musse se natierlech och wëssen, wat do an deem Beruff gemeet gëtt. Ähm, maja, u sech Ähm, dat ass bis elo natierlech zimmlech schwéier ze soen. Wat elo genau do passéiert, well dat ass natierlech dem rtl als Beruff selwer iwwerlooss, well d'Méiglechkeete sinn natierlech relativ divers. Denkt ee sech elo, jo wat mécht den rtl, dee mécht bestëmmt Noriichten. Jo, an éischter Hand schonn, mee d'Fro ass, wie mécht denn déi Noriichten? Wahrscheinlech am Ufank mol oder ganz generell iwwert déi um Server integréiert Mëttelen, dat heescht iwwert den Handy. Do hu mer jo eng News-App, dat fonctionnéiert am Fong super. Do hu mer eng kleng Foto an en Text dobäi. Dat si sou déi Noriichten to go, e bëssen an deem Stil, déi all Mënsch um Server ka schnell liesen an dass ee weess, wat leeft. Voilà. Mee den rtl, an dat ass u sech dat Schéint un deem Beruff, deen ass a senger Aarbecht wierklech enorm fräi. Mir am Server-Team, jo, loossen dem Beruff u sech do eng enorm Fräiheet. An mir wieren zum Beispill och oppe wann rtl, wann rtl Posts fir eisen Instagram géif maachen oder Posts oder also Videoe fir de YouTube Channel oder souguer Videoe fir TikTok. A bon, wou natierlech dann d'Zilgrupp ëmmer variéiert, ne. Ech menge wann ee lo e YouTube Video héichluet, dann ass dat éischter sou eng kleng Reportage, wou sech dann d'Leit kënnen aus der Community déi ukucken. Mee dat wier enorm interessant. Ja, also menge wann een do eng Reportage äh, zesumme schneit äh, mat Videoschnëtt iwwer iergendeppes, dann äh, ja, fillt sech dat ja, also wann sech och wierklech sou ufillt wéi sou eng richteg Reportage, dann ass dat bestëmmt richteg krass. Bon, also ja, am Fong Enn vun der Geschicht ass, äh, dass een dat Ganzt kann op déi verschidden, also an der Form vun de verschiddenste Medie man, ob et e Video ass, ob et eng Foto ass, ob et en Text ass. Ähm, Wat souguer reng theoretesch och geet, dat ass awer, also dat fonctionnéiert, mir hunn dat schonn eng Kéier gemaach, dat ass tatsächlech, dass een den rtl kennt als In-Game-Radio aféieren. Dat kléngt elo zimmlech, jo, zimmlech komesch op den éischte Moment, mee et ass tatsächlech esou, dass et eng Méiglechkeet gëtt, fir a FFM oder a GTA de Radio auszetauschen. Mir haten zum Beispill eng Kéier de richtegen RTL-Radio lafe bei eisem Server, dat heescht, wann en Auto gaangen ass an de Radiosender ausgewielt huet, voilà, dann konnt een dorobber zougräifen. Jo, woubäi ech muss grad iwwerleeën, well mer eist Radioskript gewiesselt hunn, ob dat geet. Ja, okay, dorun hunn ech tatsächlech elo net geduet, well mir hunn eng Kéier eist Radioskript gewiesselt. Et gëtt wahrscheinlech do och iergendwéi eng Méiglechkeet, dat ze maachen. Mee souwisou, ech, dat ass eng Méiglechkeet, déi wahrscheinlech souwisou net a Betracht gezu gëtt, well do ee Radio ze maachen, dat, voilà, ass e bëssen, sprengt vläicht e bëssen de Rahmen. Mee voilà, theoretesch, also dat ass scho déi Méiglechkeet u sech krass, dass dat geet, dass een dat kann a GTA maachen. Do kann een e Custom Radio spille loossen. wou en also selwer schwätzt a sou weider. Gutt, bon, dat heescht, also well u sech och Leit aus der Community op eis zoukomm sinn a gesot hunn, jo mir wëllen den rtl do iwwerhuelen, mir wëllen, datt dat Ganzt un d'Rulle kënnt, wëll ech elo hei elo net ze vill virgräifen oder iergendwéi do um Konzept festleeën, wat déi ze dinn hunn, also a wéi enger Form se hir Noriichten do publizéieren. Also mussen net nëmmen Noriichte sinn, et sinn och Zum Beispill kënnen se Werbung maachen fir Firmen um Server, jo, a sou weider. Dat geet jo och, et ginn och nach sämtlech Méiglechkeeten. Voilà, wëll ech deenen elo net ze vill hei elo virginn, wat se solle maachen. Do ass, dat ass wéi gesot dem rtl iwwerlooss. Genau. Dann komme mer zum nächsten Thema, nämlech wéi verdéngt den rtl da lo seng Suen? U sech huet all Beruff e Wee, wéi e Geld verdéngt. D'Police mat de Prisongsstrofen, ah net Prisongsstrofen, Quatsch, mat de Geldstrofen, de CGDIS mat de Käschte fir d'Behandlung, den ACL mat de Käschte fir d'Tunings a sou weider a sou fort. Voilà, den rtl brauch och eng Méiglechkeet fir Suen ze verdéngen. Jo, wéi mécht en dat? Et gëtt zwee Weeër u sech. Den éischte Wee ass, also Weeër, déi mär elo mol ausgeschafft hunn. Wéi gesot, do kann ganz vill nokommen, mir wëlle wéi gesot näischt virginn. Jo, dat den éischte Wee ass natierlech iwwer Werbung am RP. Dat heescht, wann eng Firma oder eng Fraktioun seet, hei komm rtl, maache mer fir eist Produkt oder fir eis Dingschtleeschtung maache mer Werbung, du kriss esou a sou vill Suen dofir an den rtl mécht dann déi Werbung dofir. Dat ka wéi gesot erëm an all Form sinn, ne, et geet och ëm Text an da gëtt den rtl dofir bezuelt. Dat ass ee, dat ass eng Method fir dass, also dass den rtl Geld verdéngt. Eng aner Method, dat ass tatsächlech eng ganz aner Approche, déi komplett nei ass u sech hei um Server an Zimmlech komesch, firwat? Naja, dozou komme mer gläich. Dat wier u sech, dass den rtl Videoe schneit an déi dann, also dass mär déi dann op eisen, op eis offiziell Channelen héichlueden, dat heescht Youtube an TikTok a sou weider. Wat mär da maachen ass, mär kucke wéi vill Views a Likes déi Videoe kritt hunn a sou weider, ginn dat an eng Formel an a kréien aus deene resultéierenden Opriff, also soe mer elo, also natierlech desto méi Opriff, voilà, also bon, egal, also d'Formel ass och net esou wichteg, mee op jidder Fall wat u sech d'Enn vum Lidd ass, desto méi Opriff dee Video kritt, desto méi Suen kréien, kritt den rtl vun eis an dat sinn tatsächlech Suen, also wat komesch drun ass, ass datt et Sue sinn, déi einfach erschaf ginn. Dat gëtt et op LuxRP u sech net, ausser bei de Paien, fir de Rescht zirkuléiert Geld nëmmen, kritt een net einfach esou Suen. Voilà, firwat maache mer dat? Ma ganz einfach, wann den rtl do Video produzéiert, dat ass vill Aarbecht fir iergendwelch Accounts, Dann beloune mär déi Leit natierlech och dofir, well dat natierlech ass esou, datt dat Geld beim Beruff lant a vum Beruff aus geet et dann op d'Mataarbechter. Dat heescht, voilà, dat ass u sech dann quasi huet een eppes geschafft, fir dann Suen am RP ze kréien. Ass och ganz interessant. Gutt. Souvill mol zu der Funktiounsweis vum rtl. Mee dann ass elo nach eng ganz wichteg Fro ze klären, nämlech firwat insistéiere mär esou op den rtl? Firwat ass deen iwwerhaapt esou wichteg? Sech ass dat a puer Wierder gesot, dat ass net esou komplizéiert. Et sinn u sech 3 Punkten, déi ech mer opgeschriwwen hunn. Dat éischt ass, dass méi Interaktioun tëscht de Beruffer a LuxLP entsteet. Well den rtl geet natierlech och déi eenzel Beruffer an d'Pressesprecher vun deene wierklech picken. Also wa mer zum Beispill en Iwwerfall hunn, hypothetesch Situatioun, an dann kënnt e Reporter vum rtl dohinner an nervt de Polizist a seet, jo wat ass dann hei passéiert, pipapo, gitt mer mol en Interview hei an do. Voilà, dann entsteet Interaktioun tëscht de Beruffer. Natierlech kann den rtl och Werbung fir d'Beruffer maachen, dann entsteet erëm Interaktioun. Dann Firwat och virun allem fir dës Season enorm wichteg ass, ass d'Politik an de Wahlkampf. Ne? Also, wat wier e gudde Wahlkampf ouni Journalismus? Dat ass eng ganz gutt, ganz gutt Fro. Esou kënne sech dann eben och Politiker, voilà, sech quasi, jo, eng Stëmm an de Medie verschafen. Dat gëtt schwéier, wa mer en rtl net hunn, well dann hu mer keng Medien. Dat ass ganz kloer. Dann, an dat ass de leschte Punkt, dee mir och ganz wichteg fannen, dat ass een Haaptproblem vu LuxLP, dee mer vläit domat léisen, vläit net, wann den rtl da Videoen op TikTok a sou weider also post, dann motivéiert dat natierlech och enorm vill nei Spiller hei op de Server ze kommen. Dat heescht u sech suergt den rtl, ee Beruff am RP, dofir, datt mer méi Spiller kréien. Jo, also dat ass natierlech eppes ganz Guddes, wat fir LuxLP essentiell ass, well Et si vill Leit, déi sech beschwéiert hunn, dass mer net genuch Spiller um Server hunn. Deem kann een nëmme Recht ginn. Also ech mengen, desto méi Spiller, desto besser. Natierlech däerfen net iergendwelch Spiller sinn, et muss Spiller sinn, déi Anung dovun hu wat se maachen. Dat kann och net all Mënsch. Voilà. Gutt, esou vill mol zum rtl. Ech hoffen, ech hunn all Punkte kuerz a knackeg op de Punkt bruet. Ech hoffen, ech hunn och Leit dozou motivéiert, sech deem Beruff do unzeschléissen. Natierlech kënne mir elo keng Asiichte gi wéi deen Aarbechtsalldag dono dann wierklech ausgesäit, well dat ganz Konzept steet einfach nach net an do wëlle mir och eis elo net, wéi gesot, dat hu ech och schonn dausendmol gesot, mee do wëlle mir eis am Fong och net ze vill do amëschen. Dat ass dann d'Aufgab vun deem, Oder also vun deem, deen quasi de Beruff leet, ne? Well dat wier e bësse blöd, wa mär do Saache virginn an deen, deen de Beruff leet, dee ka guer net domat schaffen. Dat giff kengem eppes bréngen. Voilà, da wollt ech nach een eppes soen, ech hu de Fuedem verluer. Also da war et, jo, ech hoffen, ech hunn Iech dat elo nobruet, esou mam Beruff. Jo, bon, anyway, ech hoffen, ech hu e puer Leit motivéiert, sech do unzeschléissen un dee Beruff. An da wier mer sécher fäerdeg mat dem Video. Ass fannen ech lo schnell gaangen, also de Punkt bruet. Naja, kënnt der mer jo da soen. An da gesi mer eis vläicht, also nee gesi souwisou net, mee dann héiere mer eis vläicht den véierten Advent erëm, respektiv Chrëschtdag, also Hellegowend, sou erëm, also ne en Dag viru Chrëschtdag, dir verstitt wat ech mengen, fir dann e Video iwwer e Beruff, dee mer am Fong nach ganz verschwiegen hunn, deen awer och nei ass, ob dat elo e Concept-Video ass oder, also e Concept-Video am Sënn vun, also dat wat mer elo ëmmer gemeet hu fir d'Beruffer virzestellen, wéi bei der Administration civile oder beim rtl, dat ass déi nächst Fro. Op jidder Fall kënnt dat dann iergendwann deemnächst, vläicht och net den Dag selwer, oh dat ass egal, dat gesi mer nach, also souwisou dat gitt do en cours gesat. Jo, d'Aarbechten um Server lafe weiderhi gutt weider an dann hoffe mer, dass mer dat zimmlech am Ufank vum nächste Joer hikréien, am beschte souguer am Januar. Wéi gesot, dozou kommen awer och nach méi Informatiounen. Gutt, dann wënschen ech Iech nach een schéine reschtlechen Dag a mir gesinn eis dann am nächste Video. Äddi.